Kuloh ke pacl uh, met liki fahk fototo, kalweni kaksakihn God, na kuloh ke luhngkuhlwacng lal oacna ke mwet kol kuht in ahkkahlwemye luhngkuhlwacng lal. Tiacna tui wi kuht, na luhlahlfongi kuht sa, sihmlacna ke puk muhtahl, luhngkuhlwacng lal ac fah wi kuht nwe tok ma pahtpaht. Luhlahlfongi ke Jisus, luhlahlfongi ke Kraist. Fahk fototo luhk uh, nga fohlohkohnlah nuh ke Matthew sapta 1, fuhs 20 nuh ke 23. Jisus Kraist el mwet, el God. Pa pacna enenuh kuht in luhlahlfongi. Kuht etuh kahs tolu yacna ma kuh in describe God kuh Wen nuhtin God, Jisus Kraist, se kuht lutlut ke. El etuh ma nuh kwewa, kuh liki kuh nuh kwewa, el oasr yen nuh kwewa. Pa inge srihpac tolu ma fal pac kuht in kuh in luhlahlfongi ke Jisus Kraist, kuh God sifacna. Fohlohkohnlah nuh ke Rom 7, fuhs 35 nuh ke 39. Sruhmuhn ke luhngse luhn God nuh sesr. Wacngihn ma kuh in sifilpac liki luhngse luhn God. Ac ke Jisus Kraist kuht kuh in etuh muh, kuh kuht etuh lah el pa God pac, Immanuel, kuht yohrohsr. Pa oruh kuht in luhlahlfongi. Ke kahs pacl ah, faith means reliance and dependence. Pa inge, enenuh kuht in rely, depend ke Wen nuhtin God, kuh God sifacna. Ac fin kuh nuh kwewa oasr se, ac fin etuh ma nuh kwewa, ac fin oasr yen nuh kwewa, kuht moul in moul lasr, lukmac oruh lasr uh, kuht etuh na lah el oasr inse.